Te Kyllä. attackitte, mä defendin, jos mä olen kyllä parempi defender. Aina. Entä vika? No, how the f*** se minun vika? Aa, sä teet siia. Oi. Ja siniset tulevat. Mistä tulevat kyllä? Kus ne on se alka. Vai, mä ei kasuta sekin, mä oon sporti. Mä oon tässä tuohon näytettä välillä, kun hieman olen, niin mä tulen kää ekaan. Minä. Nykkään nyt molemmat alla, nää, vaatte, nää. Oh, kuule, ja Blue tulee pikalt poolt, nää, nagu poolt, jah. Naite musiksi, nää on stream sniperit, nää. Jaa, nää stream sniperivad, jah. See vend tuleb sul tagant, ju. Oh my god, vend, oh. Vend ei, kuulegi, et ma lähen toon kohe puitu, mida juurde. Kas sa said puidu või mitte? Said, okei. Ah jaa, sinised veel tulevad. Ai, jah. Okei, ma sain, üks on kolme elu peal, võibolla regenis juba, ma ei tea. See on, peaaegu võttis peedi meil. Võttis vähem? Jaa. Luna naite music seems so loud. Või ma tõmban. Oh, meil on inimene siin, jah. Meil on ka siin päris palju, meil päris mitu inimest osa. Oi, kuhu kaugel? Nad ei jõudnud väga kuhugi. Täitsa maunik. Teem. Paa, kurat, no! Kurat, kaks imest, tuleb kaks, tuleb kaks, tuleb kaks! Ei, praegu kahjuks ei saa. Oi! Kuulge, meie peed kaupide praegu ei tegel. Oh my god, sõrgul, ma olen tõrst nii jah. Ama pianest, aga, ama pianest! Teem, nägid seda kombot, jah? Nägid, jah? Kuidas see sinu kill oli? Mida värkiru? No, naiste music seems loud! Mis kuradi? Või te saite kõik suur mängu teema? Ei, mul on neli tükki. Kas sa võid lüüa? Kohe ma teen nüüd hästi hea editi, oota. Võid lüüa sinna chesti või? The nice music seems so loud. I wish that we could lose this round. Baby. Oh my god, ma kukkusin alle kõik kolm, lihtsalt vaatasin mu poole ju. Ma tulen nüüd faasi otsas right down'e. Vaata neid nörde! Osta Iron Armor, see maksab 12 goldi. Oh, nagu ma ei teaks seda. Selle vend läheb puu otsana. On down. Nägid? Kukkus kell. Ma tean, et olen nende vendade mingi baasi otsas lihtsalt. Ja in... Ah, miks sa seal oled? Tule siia. See fight on nii intense nagu, what the hell. Ma ei saa, mul ei ole. Mida sul ole? Elu vä? Jah. Seda ka. Oh, pane Dream Speedrun Music, sest meil on praegu vaja motivatsiooni, sest meil on vaja It's About Drive, It's About Power. Sest seda muusikat küll ei tahaks kuulata praegu. Ma ei tea, minust see on väga motivatsioonne. See muusikat... Kus sest räägib, kuidas The Rockil on väga raske elu olnud ja It's About Drive ja... Et see on sõitmisest ja see on ka võimus. Oh, tulevad. Mida see vend üritab reaalselt? Mida sa rääst üritab nagu? Kas nagu iristab elada või? Okei. Literally so good. Ma olen nii hea. Ta on niukene nagu... Ma olen niukene headusmees. Ta on koera vesi. Eesti keeles. Oh my god, Valter. Ei no tegelikult, ma ei tea, minust ma ei taha olla koera vesi väga, sest koera vesi liiget tämä rõve vaata. See on mitte mingit... Selle pärast see ongi nii... See on nüüd põhjusega öeldud. Sest nad ongi siuksed rõvedad. Ma ei tea, minust see on nagu suht rõve, vaata. Oh my god, tegid! Miks sa nii tegid nüüd mees, noh? Mees! Aa, norm. Aa, oda või võt. Oh my god! Oh my god! Tee, mul on vaja... Oh my god! Aidrit! Continue. Nuka iireib, noh, meil on vaja näist iireibi praegu. Oh shit! Pane iireibest nenest! Ma ei... Kuidas ma... Kusime punased, siis miks mitte näe? Sa siin vaata nende defensi! Meil on mingi full run, mingi! Ei! Kellel on toimund armor? Nendel kahel inimesel on toimund armor! How the hell me peame sellel ära tegema? Nendel on mingi fortress seal, no hell! Oh my god, ma oleks praegu need voodisand ju! Mis see siis oli? Me peame siis ruttu tegema, et oleks siin nagu nii! Mida sa siis teab seda, mida? Tee veel seda häält! Mida tead? Fuck! Kas see on mina või mu kõrvad lihtsalt füüsiselt alla anda juba? Mida siin?
palun. See pole isegi nii hull tegelikult. Ma isegi ei proovi enda lauset enam lõpetada. Okei siis. Oh my... Oh, mis asja? Kurat. Oh, I'm in a dick shot right now! Oh my god, damn it! In between! I love it! Ai! Frek, kuidas nii juhtas? Ei no, nagu, oota, kas te olete, kui kaugel te olete baasi sisse saanud endale? No ma ei ole nii ootelised, see on kaugus, et ei ole kui meelda selle peale. Ma ei saa. See on kõige parem asi üldse. No. Ja, aga probleem sellega, et ma ei saa sõnagi aru. Ja, no ma ka ei saa, aga see on kõige parem asi üldse. Kõige parem asi üldse. Ma kaotan aju rakke. Mitte midagi ei saa aru. Ma kaotasis! Tõlesest no kaota siis alguses. Ei no nagu jah siis. See vend paneb, see vend laseb mind vibuga, ma ei saa. Ma olen seda vastu. Aa, ta lasib. Mille vastus, mille laudi. See on, mida ta tahab mingi sõda teha. See vend prankis mind. Mille vastus, tab sigiooni. Ma tegin aluhaak baari. Dresel aga püüdi füts, ma pole seda siia Justi! Ma kõik reisin. Dresel on hea kõnes, Dresel on kõnes! Kas on Dresel väe? Jaa, see on nüüd! Ma võtsin, see on pin kood. Ma sain teha aru, tema hääle järgi! Aga kas keegi küsis sinu käes, ma tahan teada. Jaa, küsis, keegi peil kõits! Vaata nüüd, vaata nüüd. Tonight the music seems so loud! Taad teha väe, taad teha, näe, vaata nüüd. Vaid, oi, ma teen seda, ma teen seda. Vaata nüüd. Oota. See on nagu teeb valjut häält. Mis asi su mikrofon oli? Kõige uuesti. Jõu, näeme, võtame teedi jõu. Sa oled nagu sees koos need venelad, kes tulevad. Ja, need ruudud mingi kuleb panev. Ma lähen praegu peale, noh. Kõrsta. Häkk! Ai, see oli pou. Oh my god, what? Tonight the music! Sina lasid selle Epic clutch moment! Oh shit! Mu Discord crashin. Kiire kohe katki, no kuidas see võimalik on? Ostame Frekile jõuludeks uue hiire. Oh jah, jõulud tulevad, äkki ma saan siis uue hiire endale. Mul on uut arvutit, hea mikro. See vend ostis omale Emeraldi tees Punchbow ju. Ta on official gay. Ma lähtin! Allahu Akbar! Kaua see mäng kestab, noh? Ei streami lõppe ära mitte midagi, mul üks tund on aega veel, see võib sa tead kuulda. Milline see kole hääl oleks? No see ei ole! No nii, stream chat, kuidas siis käsi käib? Nii lapsed, täna me teeme ASMR-i. Täna on siis ASMR-i tund, ma õpetan teile, kuidas ASMR-i teha. Alguses te peate lihtsalt hakata matsutama, vaata. Tonight the music! Streamib! Au, ma ei teanudki! Kuidas see vind? Oh my! See on nii halb mäng! Me ei võida ära! Nad on nii taunid lihtsalt! Ma võin väiksta muusikut!
Because the music seems so loud. Ja mä oon, mä en tiedä mikä asiat on otsas, mä oon resurss on otsas. Oh, that's loud. Tonight's the music. Mitä nad teevad siin? Nad lihtsalt, lege teevad lihtsalt Hiina müüri ju. Joo, ma tean jah, et venna teid siin mingi riste ka ennem ju. Kui mul nagu räme odol hajus ja päeva, ma ütlen nagu mul rast on nii madal hääl. Oh my god. Kurdi taun, mida ta üritab? Kogu kogume rämedad fireballe ja siis lähme lihtsalt. Ei me ei saa ju, neil on vatern. Mul on reaalselt kõigil punch bowd. Nagu reaalselt, see pole enam naljakas. Ja teda ta mingi try... Oh, tulge võtke kõik emeraldid ära. Nii, mul on räigelt. Oi. See vend kämpab. Fortnite! Fortnite, ma preachin. Ma tunnelin. Sain hitti uuesti. Sain hitti uuesti. Kanilar, ma laulis sulle tore, sa sain tuskuda sellelis minuti. Ei, no! Bitcoin in 3 minutes. Oh, no siis järme mine rohkem pärast seda rohkem nende baasile, nagu mine rohkem vata. Kuigi ta on admin, mida ei tohiks teha. 14 sekki, davai, aloha kvar! Okei, mul on 13 emeraldi, ma tulen nüüd tagasi, siis nüüd sest enam ei sura on ju. Mida, what? Kes mu mõõdu üle oli? Oota, kus. Ma ei saa niimoodi. Okei, siis teile tu naiste muusikut või? Ei. Näeme niimoodi nagu basic. Oota, ma pean hävitama selle meie asja ära siin küll. Ei tega... Nii, ta ei pane. Nüüd onnegi. Tavai nüüd. Ma panin... Panneks. Oh no! Me oleme... Siin on Sky... Ma olen ruttu siia! Ma saan siin põuga! Ta pani priisegi. Lähme, retreat! Ei, oota. Tasa. Oota, mul on knockback 2 tikk. Mul on bow. Lase! Yes! Ai, ta pärlis. Okei, ma sain kaks venda maas. Me reaalselt võidame selle kuidagi moodi ju. Lähme siit, hüppalla. Tek lähme, meil on kahekesi, meil on mõlemal taimalt soodud. Ma panen invise ja siis ma pärlin peale äkki vä? Ei, ära pane invise, siis tule, lähme nüüd, mees. Okei. Ei! Retreat! Oi! Mida tuu strikerit, fuck you! Ma ei tea, 20, 30, 40 minutit oma elust nüüd kaotada, noh, imagine! Ja mina ka kinda ei saanud. Okei, kuu left, okei. Ei jah, kuu pani lefti, nüüd ta paneb kohe Defeniitu ka vä? Jah. No jah, siis Defeniit! No nii. See oli super mäng.